Ҫитес канмалли кун Хусанта Пӗтӗм тӗнчери 27-мӗш Универсиада уҫӑлӗ. Ҫавна май Раҫҫей спортсменӗсем ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Кристина Савицкаян тренировкине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Универсиада уҫӑличчен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Ҫакна шута илсе мӗнпур спортсмен вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Раҫҫей чысне пирӗн ентешсем те хӳтӗлӗҫ. Раҫҫей чемпионӗ, Лондонра Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Кристина Савицкая хӑйне ҫичӗ спорт тӗсӗпе тӗрӗслӗ. Пысӑк балл пухас тӗллевпе вӑл кашни кун тӗрлӗ хусканусем тӑвать. Раҫҫей спортсменӗсен тӗп тӗллевӗ нумайрах ылтӑн медаль ҫӗнсе илесси. Универсиадӑна Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем хутшӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кристина Савицкая тренерӗ Владимир Слушкин палӑртнӑ тӑрӑх, хӗр тӑхӑр ҫул хушшинче пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ хӗрачан ҫитес ӑмӑртура ҫӗнтерӳҫӗ пулма шанӑҫ пур. Кристина чылай ҫӗрте ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫме пултарнӑ. Хальхинче те вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илме ӗмӗтленет. Юлташӗсемпе пӗлӗшӗсем ӑна шанаҫҫӗ, пӗрремӗш вырӑна тухма пурте ӑнӑҫу сунаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов.